Aksaray İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Çevre Doğa ve Hayvanları Koruma Timi tarafından Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü ekipleri ile birlikte soğuk kış şartlarında yiyecek bulmakta zorluk çeken yaban hayvanlarının yem ihtiyaçlarını karşılamak için Hasan Dağı bölgesinde bulunan ormanlık alana balya samanı, buğday yemi ve mama bırakıldı. İl Jandarma Komutanlığı tarafından yapılan yazılı açıklamada, soğuk kış şartlarında yaban hayvanlarının korunması ve beslenmesine yönelik faaliyetlerimize aralıksız devam edilecektir denildi.